Balance, plié, balance. Ün, duas. Ün, duas. Nu sun qui pia e miro. Ün. Ciao Miro. Ciao Bea. Ciao. Ciao Lele. Suos-ch forsa giuver ün po cun vus? S'inclegia. Ün, duas. Balance, plié. Balance. Oh! Oh na, t'es fat mel. Ah na, nun es uschè mel, Miro. Ha? Che caderes que? Quest crocchi. Gni, giainsa garder. Ciao, Crocchi. Wait, sais mia bel puoz be buogl e belma. Vegn ün po ant illa belma, Lele? Oh na, propi na, per dir la vardet. Perche na? E pudess gnir as-cher. Ah? Que es bain üna bellezza. Quista belma es uschè lamma scu gramma cun crema da tschiculatta. Ah, insè es guergiglia. Hocus pocus fidibus, che surpraisa spetta nus. Magica e super misteriusa, quista s-chacla es grandiusa. Ciao, s-chacla. Oh. E hop. Hop. Precis chi co dovrainsa. E che fains nus cun que? Quels sun per modeller. Eh, que basta, nischi. Co vais vossa argiglia? Ed uossa pudains dalum cumanzer. Che bella pelma buoglia argiglia. Ni i fains ni a giuver, a saglir ed a suter. Vais ideas, fantasia, ni tuots giuvains da cumpagnia. Pic, pic. Pic, ven nus giains a giuver! Pic, pic. Spetta, co quencha da pü argiglia. Yeah! Ma Fa un po attenziun, che uschè schifus! Hey, hey, e uossa? Ti poss bain fer la duscha, na? Questa è fatta apposta, ti noschum! Yeah, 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 yeah. Oh, quels duos disfrütuns! Gianza Perdino, a quel tagline forsa. Pic, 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 pic. Juhui! Nus vulains! Juhu! A quel cool! Tü Dino? Crocchi e Lele sun chi's dispüttan tuot a temp. A vegn a garder. Livré cun quists dispütöts. Oh. Che fais vus duas campels? Livré dalum? Uah! Ui na! Pesch! Ma miro che ins se volea fer. Üna pruna figüras d'argiglia. Che buna idea! Oh, e non sesce se buca da fer quei. Quei es facil. Bun, schi cumanzainsa. Mm. Mm. Grazcha, Crocchi, quei es bel da te. Oh, es un be buonder. Miro, muossa era me scu chi's fa quei? Guarda scu ch'ha fatg. Il prüm dess ün po fuorma a l'argiglia. Zieva piglias davent tuot que cha tü nu dovras. E lura fest la fuorma cha tü hast il plü gugent, dimena ün giat. fat. Hehehe, vais vis mia cool ovra d'art? E pür via! Che sumaglia ün po d'ün pitschen dragun. E quella d'üna rizzina! Quellas sun tuottas gnidas uschè bellas. Uossa mancha be auncha qualchosa. Chi vain? Chi co essens? Wow! Hey! Tschif, ti es ün striun da vaglia. A fin, glivro, bainbod ans vzains darcheu. Miau!